Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Alor, semenn pase, nou ti koz konsernan koumans roza de Ramadan avek vizibilite de lalinn. Alor, pou azordi, enn premie mas'ala ki nou pou gete, se konbien dimoun se temwagnaz bizin pou nou koumans gard roza lemwa de Ramadan. Alor, premie lopinion, temwagnaz enn sel dimoun li sifi. Alor, parmi bann prev ki zot finn amene, premie, Ibn Umar radiallahu anhu, li dir, bann dimoun ti pe sers le kwasan, mo finn inform Leprofet ki mo finn trouv li. Alor, li finn gard roza e li finn ordonn bann dimoun pou gard roza. Alor, kan Ibn Umar radiallahu anhu, li pe dir, mo finn inform Leprofet ki mo finn trouv li, alor li'nn gard roza e li'nn ordonn bann dimoun pou gard roza, nou konpran par sa parol la ki se bazan lor temwagnaz de Ibn Umar ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn koumans gard roza. Alor, sa pe prouve ki temwagnaz enn sel dimoun li sifi pou nou koumans gard roza lemwa de Ramadan. Deziem prev, Ibn Abbas radiallahu anhu, li dir, enn bedwin ti vinn kot Leprofet e li finn dir, yer swar mo ti trouv lalinn, la nouvel linn. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li demann li, eski to temwagne ki pena okenn ilah exsepte Allah e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so serviter e so mesaze? Bedwin la inn dir wi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, o Bilal, anons parmi bann dimoun pou ki zot gard roza demin. Sa hadith la, alor, bannla zot servi pou dir ki, bazan lor temwagnaz de sa bedwin la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koumans gard roza lemwa de Ramadan, me sa hadith la, se enn hadith ki li feb, enn hadith ki li feb. At-Tirmidhi rahimahullah, li dir, mazorite bann savan, zot fer aksion lor sa hadith la, bannla zot dir, temwagnaz enn sel dimoun li akseptab pou koumans gard roza. Ibn al-Mubarak, Ash-Shafi'i, Ahmad e bann savan de Koufa lor sa lopinion la. Alor sa se parol de At-Tirmidhi. Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, pou afirm ki finn trouv le kwasan de Ramadan, li sifi ki enn mizilman zis temwagn so rantre. Sa se premie lopinion. Temwagnaz enn sel dimoun li sifi pou nou koumans gard roza lemwa de Ramadan. Deziem lopinion, zot dir bizin omwin de dimoun ki finn temwagn la nouvel linn, lerla nou koumans gard roza lemwa de Ramadan. Premie prev, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si de dimoun finn temwagn vizibilite di kwasan, gard roza e selebre fitr. E dan lot hadith, Husayn ibn al-Harith, li dir, Abdurrahman ibn Zayd ibn al-Khattab, li ti fer enn khoutba zour ki ti doute atansion lalinn finn paret. E li finn dir, sertennman mo finn asiz an konpagni avek bann konpagnon di Mesaze d'Allah. Setadir, inn asiz avek bann sahaba. Mo finn demann bannla, e bannla finn dir mwa ki le Mesaze d'Allah finn dir, gard roza avek vizibilite lalinn, aret gard roza avek vizibilite lalinn, e fer zot ibadat avek vizibilite lalinn, si finn ena niaz, konplet le nonb de 30. Answit, lerla li dir, si de temwin mizilman temwagn vizibilite lalinn, koumans gard roza e arete. Setadir, sa se enn prev ki bizin ena minimum de dimoun ki finn temwagn la nouvel linn. Enn lot hadith raporte par Al-Husayn ibn al-Harith Al-Jadali, li dir, le amir de Makka ti fer khoutba. Answit, li finn dir, le Mesaze d'Allah finn konfie nou pou ki nou fer kourbani bazan lor vizibilite lalinn. Si nou pa finn trouv lalinn e ki de dimoun zis finn temwagne ki zot finn trouv lalinn, nou fer kourbani bazan lor zot temwagnaz. Alor, ladan osi finn mansionn de dimoun. Answit, amir la finn dir, parmi zot, ena selwi ki ena plis konesans konsernan Allah e so mesaze ki mwa, se li ki finn temwagn sa depi le Mesaze d'Allah. Setadir, se li ki finn temwagn sa parol ki li finn dir la, e li finn fer sign ver enn dimoun. Alor, selwi ki pe raport sa hadith la, li dir, mo finn demann enn sheikh ki ti akote mwa, kisannla sa dimoun ki le amir finn fer sign ver li la? Li finn dir, sa se Abdullah ibn Umar. Setadir le sahabi Abdullah ibn Umar. Alor, amir la, li finn koz vre, kar vreman Abdullah ibn Umar ti ena plis konesans konsernan Allah ki li, e Abdullah ibn Umar finn dir, le Mesaze d'Allah, li finn donn nou sa lord la. Ki lord? Setadir, bizin ena de temwin ki finn temwagn vizibilite lalinn, lerla ki nou koumans pran kont larantre d'enn mwa. Alor, hadith ki nou ti mansione avan, ki Ibn Umar, se li ki finn trouv lalinn, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ordonn bann dimoun pou gard roza bazan lor so temwagnaz. E isi nou trouv ki Ibn Umar, apre lamor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ordonn pou koumans enn mwa bazan lor temwagnaz de de dimoun. Alor, sa prouve ki mazhab de Ibn Umar, se pa ki nou koumans enn mwa bazan lor temwagnaz enn sel dimoun, me li bizin bazan lor temwagnaz de de dimoun. Kanta hadith kot li pe dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li koumans gard roza bazan lor temwagnaz de Ibn Umar, alor nou dir ki Ibn Umar, li pe koz konsernan so temwagnaz, mwa mo'nn trouve, me sa pa anpes ki, ansam avek Ibn Umar, lezot dimoun ankor finn trouve, zot finn inform Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li koumans Ramadan bazan lor temwagnaz de plis ki enn dimoun. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan nou dir li koumans Ramadan bazan lor temwagnaz de Ibn Umar, sa se enn ka ki pe raport aksion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ordonn pou koumans Ramadan bazan lor temwagnaz de dimoun, sa se so parol. Alor sa se enn prinsip, se normalman nou donn priorite parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam lor aksion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, setadir parol la se ki ete? Parol la se bizin ena temwagnaz minimum de dimoun pou nou anons la, nou anons ki enn mwa finn fek rantre, setadir pou lemwa de Ramadan. Alor sa se enn prev ki zot finn site. E At-Tirmidhi rahimahullah, li dir, Ishaq ibn Rahawayh, li finn dir, nou pa gard roza, exsepte bazan lor temwagnaz de de dimoun. Setadir, ena ankor parol de bann lezot oulama. E koumans Ramadan bazan lor temwagnaz de dimoun, sa li an akordans avek regleman zeneral konsernan temwagnaz dan bann lezot sapit fiqh. Alor, par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wastashhidu shahidayni min rijalikum." Pran de temwin parmi zot bann zom. Alor, sa ayat Koran la, normalman, pe koz konsernan bann tranzaksion larzan. Setadir, par exanp, pe pret enn dimoun larzan, nou met de temwin. Nou met de temwin ki pe temwagn sa tranzaksion la. E koumsa mem, kouma nou kone, dan nika, la nikaha illa bi wali wa shahiday adl. Pena nika san ki ena enn wali ek de temwin ki zis. Alor, sa se, alabaz, normalman, kan ena temwin, se de temwin, se pa enn sel temwin. Alor, enn prev ki zot servi, se kan nou pe bizin ena de temwin laba, alor isi, dan Ramadan si, nou pe bizin ena de temwin. E nonb dimoun ki bizin pou temwagn lafin de Ramadan, sa la normalman, lopinion pli for se de. Lopinion pli for se de. Selman bann ki swiv mazhab Maliki, zot dir enn sel sifi. Setadir, pou larantre di mwa, ena diverzans, swa enn, swa de. Right? La, nou pe koz konsernan lafin de sa mwa la. Setadir, kan Ramadan pe termine, Shawwal pe rantre, la, lopinion pli for, se bizin ena de dimoun, zis bann Maliki, zot dir bizin ena enn sel dimoun. Alor, si nou pe dir, pa bizin selebre Eid, exsepte bazan lor temwagnaz de dimoun, be kifer nou kontant nou avek temwagnaz enn sel dimoun pou nou koumans Ramadan? Alor, sa se bann prev ki zot finn amene. E normalman, sa lopinion la, li paret pli for, setadir bizin ena minimum de dimoun ki pe temwagn lalinn, lerla nou koumans avek lemwa de Ramadan. Alor, bazan lor lopinion de bann ki zot dir temwagnaz enn sel dimoun sifi, lerla sertin parmi bann la zot dir temwagnaz mem enn madam li sifi. Mem enn madam. Setadir zot pa fer distinksion ant misie ek madam. Zot pa fer distinksion ant misie ek madam, kouma dan sertin bann ka, zot dir, bizin ena de misie. Si pena de misie, bizin ena enn misie avek de madam. Setadir, sa de madam la, li pou, kouma dir, compensate pou sa enn misie la. Setadir, enn sel madam, li pa pou sifi, me bazan lor sa lopinion la, zot dir zot ki si ena enn sel madam li trouv lalinn, alor zot aksepte so temwagnaz. Alor, kouma nou dir, normalman, lopinion seki paret pli for, se de temwin bizin trouv lalinn pou ki nou koumans lemwa de Ramadan. Alor, pena dout ki sa bann temwin la, se pa nek de dimoun vini dir, "Mo trouv lalinn, nou koumans gard roza Ramadan." Ena sertin bann kondision ki atase avek sa bann temwin la. Alor, nou pa pou rant dan tou kondision, me an bref. Premie, li bizin mizilman. Si enn kafir, li vini dir, "Mo trouv lalinn," nou pa pou aksepte so temwagnaz. Deziem, li bizin enn baligh. Li bizin enn dimoun ki li finn baligh, setadir enn zanfan, li vini, li dir li trouv lalinn. Alor, li difisil pou ki nou al distinge eski vremem sa zanfan la, li trouv lalinn oubien pa lalinn, se enn lot zafer. Trwaziem, li bizin sin despri, setadir li bizin pa enn fou, sa li kler pou konpran. E katriem, li bizin enn dimoun ki li zis. Ki vedir li zis? Setadir li lwin de bann gran pese. Setadir nou pa pou al rant dan lavi prive dimoun la, nou pou al, kouma dir, espionn li pou nou al kone ki pese li fer, non. Me okler. Nou pa pe trouv li sipa dan gambling, nou pa pe trouv li sipa pe kokin, nou pa trouv li sipa bann gran pese li pa pe fer. E deziem, li bizin pa pe fer bann ti pese an kantite e okler. Setadir ti pese, normalman, tou dimoun fer. Me sa dimoun la, on va dire, an aparans, bizin trouve, sa se enn bon dimoun. Sa se enn bon dimoun. Alor, sa se enn parmi bann kondision ki bizin ena dan sa dimoun la. Si koumadir enn dimoun ki, par exanp, swalat mem li pa pe fer, li vini dir, "Mo'nn trouv lalinn", se enn gran kriter pou ki nou rezet so temwagnaz, setadir li pe fer pese okler. E koumsa mem, parmi bann kondision, se li bizin ena lapresizion e li bizin konvinki dan seki li'nn trouve. Setadir li bizin pa an dout. Vremem to trouv lalinn oubien pa lalinn sa. Li mem kan li pe vinn temwagne, mo pa pe sir sipa lalinn sa. Li pa pe sir sipa lalinn sa, oubien enn bout niaz ki mo'nn trouve, oubien enn lot planet sa, pa lalinn. Alor, sa li bizin sir. Lalinn sa, wi, lalinn mem sa. E koumsa mem, li bizin inn trouv avek so prop lizie. Li pa pe vinn raport seki bann lezot inn trouve, oubien seki li'nn tande. Mo vwazin inn trouv lalinn, mo'nn tann li pe dir. Li pa konte. Oubien li pe vinn raport seki lezot finn tande. Li'nn tann intel pe dir, lot la la inn trouv lalinn. Sa li pa konte. Li bizin kiksoz ki direk, li trouv avek so prop lizie, lerla li vinn raporte. E koumsa mem, li bizin dan pozision, moman ki lalinn sipoze paret. Par exanp, nou ena seki apel coucher de la lune. Ena enn moman ki lalinn li al anba lorizon. Kouma lalinn al anba lorizon, pa pou trouv lalinn. Enn dimoun vini, li, sipa par exanp, 7 er, lalinn kouse. 7 er 2, li vini, li dir koumsa, "Mo'nn trouv lalinn." Me li paret koumadir enn erer. Li paret enn erer. Oubien 7 er 5, li dir, "Mo'nn trouv lalinn." E lot kiksoz, se pozision ki lalinn la sipoze ete. Par exanp, bann la zot fini determine sa. Sipa, kan nou rod lalinn le 29, li bizin dan, sipa degre, sipa 35 degre, sipa 70 degre. Alor, li koni sa, sipa par la mem kan nou pou diboute, nou pou trouv li par lot kote laba. Alor, enn dimoun, li vini dir, sipoze trouv lalinn par isi. Dir, "Non, mo'nn trouv lalinn laba, mwa." Li trouv lalinn dan pozision kot pa sipoze trouve. Alor, sa se bann kriter kan de temwin pe vini, pa kouma li vini dir, "Mo'nn trouv lalinn", nou aksepte so temwagnaz. Bizin al fer enn lanket, bizin al poz kestion. Kan nou satisfe avek so repons, li pe satisfer sa bann kondision la, lerla nou kapav al delavan. E koumsa mem, par exanp, poz li kestion, kouma lalinn la ete? Dir, "Mo'nn trouv enn gro lalinn. Mo'nn trouv enn gro lalinn." Le 29, li pe trouv gro lalinn. Li trouv ti lalinn. Oubien le 30, li pe trouv gro lalinn. Alor sa se enn erer. Oubien, li dir, "Mo'nn trouv enn zafer dan lesiel, kouler rouz." Me lalinn, kot ti kouler rouz? Alor sa se bann kiksoz ki li rant ladan. Kan pe vinn temwagn ki ou finn trouv lalinn, bizin ena sa bann kondision la ki pe respekte. Alor, bazan lor la, si koumadir enn dimoun, li pe vinn temwagn ki li trouv lalinn, eski lotorite ena drwa pou rezet so temwagnaz oubien? Pena dout ki ena tou drwa pou rezet temwagnaz d'enn dimoun si, premierman, li pa'nn satisfer sa bann kondision la, par exanp, enn kafir pe vini, oubien enn dimoun ki so lespri pa tro bon, oubien enn dimoun ki so lavi ranpli avek pese, sa se bann kriter ki zot kapav rezet temwagnaz d'enn dimoun. E koumsa mem, si koumadir, li pe mal donn deskripsion de sa lalinn la, kouma nou finn mansione, plas kot bizin trouve, li pa'nn trouve, groser, kouler, et cetera. Alor, sa se bann kriter ki, normalman, bann ki dan sa domenn la, alor zot pran kont sa kiksoz la. Alor, lot masala, selwi ki li finn trouv lalinn tousel, e kan li'nn ale, li'nn al donn temwagnaz, bann la inn rezet so temwagnaz. Li'nn al donn temwagnaz, bann la inn rezet so temwagnaz. Alor, ki li fer? Premie lopinion, selwi ki so temwagnaz finn et rezete, li gard roza bazan lor seki li sir li finn temwagne, sa se lopinion de Ash-Shafi'i, Ibn al-Mundhir, Ibn Hazm, e li finn swazi par As-San'ani. Alor, li finn trouv lalinn, enn dimoun trouv lalinn, ki li fer? Normalman, li bizin al inform lotorite. Kan li al inform lotorite, bann la pou pran desizion, eski landime se premie Ramadan, oubien se pa pou selebre, oubien pou selebre Eid. Alor, si li'nn ale, premie lopinion la, savedir li'nn ale, li'nn al donn temwagnaz, bann la inn rezet so lopinion. Premie, bann la inn rezet so temwagnaz. Premie lopinion dir, li gard roza li tousel. Premie lopinion dir, li gard roza li tousel. Deziem lopinion, bann la zot dir, li pa gard roza li tousel, li gard roza ansam avek tou bann dimoun. Li gard roza ansam avek tou bann dimoun. Sa se lopinion de Ishaq ibn Rahawayh, Ibn Taymiyyah e Sheikh Albani rahimahullah. Le premie bann prev zot finn amene, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "الصوم يوم تصومون، والفطر يوم تفطرون، والأضحى يوم تضحون." Roza, se zour ki zot gard roza. Al-Fitr, se zour ki zot selebre Eid, e Al-Adha, se zour ki zot fer sakrifis. Setadir Leprofet pa'nn dir, roza se zour ki, kouma dir, enn dimoun li gard roza, Fitr se zour ki enn dimoun li fer Fitr, Adha se zour ki enn dimoun li fer sakrifis. Me li'nn koz sa an pliriel, kouma dir, an jama. Imam At-Tirmidhi rahimahullah, li dir, enn savan finn explik sa hadith la, e li finn dir, setadir bann savan finn explik sa hadith la, zot finn dir, so signifikasion se gard roza e selebre Eid avek jamaat e mazorite bann dimoun. Gard roza e selebre Eid avek jamaat e mazorite bann dimoun. Alor, bazan lor la, nou konpran ki enn dimoun, li pa gagn drwa koumans gard roza li tousel, setadir bazan lor so prop resers oubien lalinn ki li tousel li'nn trouve, me li oblize gard roza an jamaat. E deziem prev, Masrouq, li dir, mo finn rant kot Aisha, zour Arafat, setadir le 9 Zulhijja, li finn dir, donn Masrouq sawiq pou bwar e met so sikreri an kantite. Setadir donn li kiksoz pou li bwar. Alor Masrouq finn dir, pena nanye ki finn anpes mwa gard roza azordi, exsepte mo lafreyer, atansion ki azordi se Yawmun Nahr, setadir se zour de Arafat, li rekomande gard roza. Masrouq, li bizin, pena nanye ki anpes mwa gard roza azordi, zis avek per, atansion, zordi le 10 Zulhijja, setadir zour Eid, lakoz sa li pa'nn gard roza. Alor Aisha radiyallahu anha dir li, An-Nahr, setadir zour Bakrid, se zour ki bann dimoun egorz zanimo. Setadir pa enn sel dimoun, se kan tou bann dimoun pe egorz zanimo, e li dir li Al-Fitr, se zour ki bann dimoun aret gard roza. Setadir, se pa enn kiksoz ki to pou baz lor twa, to lopinion pou ki to pa gard roza. Me li vedir sa, se enn kiksoz ki nou fer li an jamaat. E Abu Qilaba, li dir, de dimoun ti trouv le krwasan de Shawwal dan vwayaz, zot finn ariv Madina landime matin e zot finn inform Omar. Omar radiyallahu anhu, li finn dir a enn ant le de, eski to roza? Alor li finn dir wi, malgre ki li'nn trouv lalinn. Li dir wi, me mo pa finn kontan ki bann dimoun gard roza e mwa mo pa roza. Mo pa finn kontan pou kontredir bann la. Setadir li'nn trouve, selman tou dimoun pe gard roza, alor li dir non, be li si li'nn gard, li kontign gard roza ansam avek bann dimoun. Omar radiyallahu anhu, li demann sa deziem dimoun la, e, be twa? Li dir, mo pa finn gard roza parski mo'nn trouv le krwasan. Mo pa'nn gard roza parski mo'nn trouv lalinn. Setadir de dimoun inn trouv lalinn la. Lot la, la inn garde, sannla la pa'nn garde. Omar radiyallahu anhu dir li, si pa ti ena sannla la, setadir selwi ki li finn gard roza, nou ti pou bat twa lor to latet e nou ti pou rezet to temwagnaz. Answit, Omar radiyallahu anhu finn ordonn bann dimoun pou kas zot roza. Setadir malgre ki Omar radiyallahu anhu inn aksepte temwagnaz de sa de dimoun la, li pe fer sa premie dimoun la kone, setadir twa, to pa'nn gard roza bazan lor twa to vizibilite lalinn. Si ti ena zis twa tousel, nou ti pou bat twa. Me erezman, kouma dir, ansam avek twa, ena enn lot dimoun. Alor sa pe montre ki selwi ki li tousel, li vinn temwagne ki mo'nn trouv lalinn, mo'nn aret gard roza. Omar radiyallahu anhu ki ti anvi bat sa dimoun ki li tousel, li pa pe gard roza. Alor sa pe montre ankor ki Omar radiyallahu anhu, li ti lor sa lopinion la ki enn dimoun li pa kapav pe gard roza li tousel oubien li pe fer Eid li tousel. Muaz ibn Abdirrahman, li dir, enn dimoun finn vinn kot Omar ibn al-Khattab e li finn dir, mo finn trouv lalinn di mwa de Ramadan. Omar radiyallahu anhu demann li, eski finn ena kikenn ki finn trouv li ansam avek twa? Li dir, non. Omar radiyallahu anhu dir li, be ki to finn fer? Li dir, mo finn gard roza ansam avek bann dimoun. Omar radiyallahu anhu dir li, kouma to ena enn bon konpreansion. Setadir Omar radiyallahu anhu, li'nn aprouv aksion de sa dimoun la, malgre li finn trouv lalinn, li'nn trouv lalinn li tousel, lakoz ki li tousel, li'nn kontign gard so roza, Omar radiyallahu anhu finn aprouv sa aksion la. Sinon, si li ti gagn drwa pa gard roza, Omar radiyallahu anhu ki ti pou dir li, be to ti gagn drwa fer to Eid. Alor, Abu Hassan As-Sindi, rahimahullah, li dir, si enn dimoun li trouv le krwasan, e imam finn rezet so temwagnaz, setadir dan lepok lontan, ti ena, nou ti pe dir imam pou bann ki ena lotorite. E alor li dir, okenn parmi sa bann zafer la pa bizin aplik lor li, me li oblize swiv jamaat dan sa kestion la. Setadir li pa al koumans fer bann kiksoz individielman. Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir, selwi ki finn trouv le krwasan, li tousel konsernan larantre de Ramadan oubien so lafin, e ki lotorite pa finn fer amal lor so temwagnaz. Lotorite inn rezet so temwagnaz, alor li gard roza ansam avek bann dimoun e li selebre Eid ul-Fitr ansam avek bann dimoun, li pa fer amal lor so prop temwagnaz dapre lopinion pli korek de bann savan. Alor, bazan lor sa bann prev la, nou trouv ki lopinion pli for, se nou pa koumans Ramadan exsepte lor temwagnaz de dimoun, selwi ki li tousel, li pe temwagne ki li'nn trouv lalinn, e so temwagnaz finn et rezete, li pa gagn drwa koumans gard roza bazan lor zis so temwagnaz. Alor, la nou ena de ka. Premie, par exanp, enn pei ki, lor lopinion, enn sel temwin sifi. Alor, enn temwin, li'nn ale, li'nn donn so temwagnaz, bannla inn aksepte so temwagnaz. Landime, se premie zour de Ramadan, oubien se le zour de Eid ul-Fitr. Deziem, enn pei ki li, li aksepte bizin ena minimum de temwin. Alor, de temwin inn ale, inn donn temwagnaz, bannla inn satisfe, landime, premie Ramadan, oubien le zour de Eid. Aster, si koumadir, bann ki lor lopinion bizin ena enn sel temwin, sa enn temwin la, li'nn ale, kan li'nn al donn temwagnaz, bannla pa'nn satisfe avek so temwagnaz, oubien pa ti ena bann kondision ki bizin ena dan sa temwin la. Bannla inn rezet so temwagnaz. Bannla inn rezet so temwagnaz. Alor, kouma nou aprann ki li bizin fer? Lopinion pli for, to gard roza ansam avek jamaat. Lot kote osi parey, de dimoun inn vini, se pa de dimoun ki zot gard roza, zot fer Ramadan zis de, zot fer Eid zis de, non. Me zot gard roza ansam avek jamaat. Alor, sa kiksoz ki apel rezet temwagnaz d'enn temwin, be, se enn kiksoz ki ena li dan Lislam. Ena li dan Lislam. Enn pei lor lopinion bizin enn sel temwin, enn bann vinn temwagne, kan zot pe pran lanket avek li, zot trouv pa pou kapav aksepte so temwagnaz. Alor, be, zot rezet so temwagnaz. Rezet so temwagnaz, setadir landime, le 30 Shaban, answit lerla Ramadan, oubien landime 30 Ramadan, answit lerla Eid. Alor, se pa enn kiksoz, koumadir, bizin vinn badine, we, de temwin inn al temwagne, oubien trwa temwin inn al temwagne, lotorite inn rezet zot temwagnaz, alor ena zot koumans ankoler, zot koumans sote, pi li ankor enn roza bizin garde la, oubien bannla inn kokin nou konze, oubien sa bannla dikte par politisien, san ki nou pe pran par kikenn, me enn kiksoz ki ena li, kan temwin inn vini, pa'nn satisfe avek zot temwagnaz, pa'nn satisfe avek personalite sa bann dimoun la, pa pe paret mem si pa mizilman sa. Zot pe vinn donn temwagnaz, sipa zot trouv lalinn. Oubien kan pe demann zot deskripsion lalinn, zot pe donn sipa kalite deskripsion. Alor, pena dout ki bizin rezet zot temwagnaz. Sinon, li pou vinn enn badinaz, li pou vinn enn zwe, ninport kisannla li vini, li dir, "Mo trouv lalinn, bizin fer Eid, bizin koumans Ramadan." Selwi ki inzisteman, si lotorite inzisteman pe rezet temwagnaz de bann temwin, bien, se zot ki pou al rann kont zour Qiyama. Sa li pa pou afekte nou roza. Sa li pa pou afekte nou roza, ni nou Eid. Alor sa, se enn kiksoz ki ena li temwin, bann kondision ki ena dan temwin, si lotorite pe rezet temwagnaz de sa temwin la, alor kouma nou bizin azir dan sa ka la? Lot kiksoz, se selwi ki li tousel dan enn plas. Setadir enn mizilman, li tousel dan dezer, oubien li dan enn pei kafir kot dan sa landrwa la, li tousel mizilman, oubien enn pei kafir kot li fek rant dan Lislam, li tousel mizilman. Alor, ki li fer? Li, dan so ka, li eksepsion. Kouma li trouv lalinn, li koumans Ramadan. Kouma li trouv lalinn, li koumans Ramadan. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, selwi ki dan enn plas kot pena personn eksepte li, kan li trouv lalinn, li koumans gard roza. Kan li trouv lalinn, li koumans gard roza. Alor, sa se de masala konsernan komie bann temwin nou bizin pou koumans larantre le mwa de Ramadan, e deziem, selwi ki so temwagnaz finn rezete, alor ki li bizin fer? Ki Allah subhanahu wa ta'ala li met konpreansion dan nou leker e li ed nou pou pratik so din kouma bizin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.